Kua hoatu te ingoa Kore ki te tahua pūtea o tēnei tau, nā te mea kāre he pūtea hōu i roto. Ahakoa koinei te tau pōti, kāore he kūmamatanga mā ngā kaipōti e pōti ai rātou ki a Nāhinara i tēnei tau. Kua raweke a Nāhinara i ētahi o ngā whakaritenga o tēnā kaupapa, o tēnā kaupapa, engari hei tērā tau kē whai mana ai ērā whakarerekētanga. Tuia ki tēnei, he ai ki te kāwanatanga, 16 ira kati whitu piriona tāra te tūwhene a te motu. He uruhau tōna hanga, ahakoa he kaikawe ia i te rongo kawa. We've taken a number of steps to ensure that large government programmes such as KiwiSaver, Working for Families and Student Loans are in are better targeted and financially sustainable. He rite tonu te tūwhene ki te arewhana, koirā e tono pūtea tonu ana rātou i tāwāhi hei utu i ngā nama. So in this budget we are increasing the level of private savings and reducing the amount of money the government is borrowing to put into the scheme. Hei tā Bill English kāore rātou mō te poro me te tapahi, engari kua rawekehia ētahi o ā rātou kaupapa. Kotahi ira whitu miriona ngā uri o Ngāti Penapena Pūtea, ko rātou ka ngaua. Kua whakahauruatia te koha tāke, mai i te 1,000 tāra ki te 500. Mā ngā kaimahi me ō rātou kaiwhakahaere te rahinga o te utu e pīkau. This budget is a failure. Mister Speaker, the government is simply tinkering around the edges with the problems that are hurting Kiwis, but it's not making a difference. Kua tapahia ngā whiwhinga whānau mā te hunga whai rawa, kua poroa te pūtea mā ngā tari kāwanatanga. Ko te hauora, mātauranga me te ture ngā tari whiwhi herengi, engari mā Pita a Pāora e utu. The Māori Party probably could have done a lot better earlier on in the earlier budgets because it supported national big policies, emission trading schemes and excise taxes on tobacco and that, and they didn't get the trade-off for those supports. And so coming into this election year, They're doing it hard. Kei te whakaae te hapori. I taku mōhio kāre noa kiko, kiko mō tātou mō te iwi Māori, ā, mō te, mō te iwi pōhara rawa i te iwi. Nō reira kāore he rare hei whakareka i te kaipōti, ahakoa koirā tonu te hiahia o Nāhinara mō te kōwhiringa pōti o te motu, ka tū a te paunga o tēnei tau. Shane Taurima, Te Karere.